Oddio, che bela! Ischia! Le mani! Sì, dai, dai, dai. Tira fora, tira fora. Varda, varda quante che urla, eh. Sì. No! 5, 20, 20. Le cose 5! Di assoluto prestigio. Questa è una squadra che ripartiva fondamentalmente da zero. Dopo l'anno di